Ini bro, dapat bro, lumayan bro ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sekarang saya bisa mancing lagi, dan mancing di Bengawan Solo lagi. Dan lumayan susah hari ini. Tadi udah lempar, mau merekam dari awal, takutnya nggak dapet. Akhirnya lempar, ada dapat wader kecil-kecil, ada dapat berapa ya, ada 10-an kalau nggak salah. Dan akhirnya beranikan merekam. Ini tempatnya, tapi kalau wadernya dimancing di agak tengah itu nggak mau makan, letaknya di pinggir seperti ini spotnya. Nah, yang itu, yang saya tunjuk jari itu, nih spotnya pinggir banget, padahal sana lebar. Itu di situ malah nggak mau makan, makanya di situ. Nah, di situ ya, nanti kelihatan. Oke, kita mancing dulu. Dapat bro, lumayan bro ini. Jadilah, kayak jadi harus segini. Kecil bro, ini bro. Ini saya coba mancing ke tengah, siapa tahu ada dapat tobonya, ada yang besar. Kira-kira pengen dapat segini, soalnya belum pernah dapat yang ini 5 jari atau 4 jari, belum pernah. Siapa tahu hari ini keberuntungan saya dan dapat paling enggak ikan jendil atau wader yang 4 jari atau 5 jari, siapa tahu bisa. Oke, kita coba. Ini agak ke sana ya, sini mungkin ketutupan, ketutup ini apa ini.
dapat bro ini bro, dapat kecil di spot sana. No. Kita lanjut. Halo, dan kita ke spot yang situ, yang sebelah. Soalnya yang tadi udah susah, makanya ketutupan ini. Di sana deh. Ya, kameranya biar nggak kepanasan. Ini saya harus di bawah. Di sana. Lihat nggak? Di sini. Oke, mancing. Di sana nih, sudah dapat, tadi udah dapat 3 ekor, tapi nggak berekam. Tuh kameranya panas, tadinya mati sendiri tadi. Kita nunggu, tahu dapat sambaran lagi dan nyantol. Ternyata di spot yang lama bro, dapat lagi nih. Spot paling utara dapat lagi. Oke bro, sekian mancingnya karena udah hampir jam 11 ini, dan kita dapat segini mancingnya tadi. Ya alhamdulillah dapat lumayan. Tadi ada yang lepas juga, gak apa. Dan sekian dari kami, semoga menjadi hiburan yang menyenangkan, dan jangan lupa like, subscribe, dan share. Oke, komen-komen di bawah ya. Kita ini Bengawan Solonya udah mulai bisa dipancingi, jadi ya kita mancing. Tapi untuk pancing yang ke tengah, yang pakai reel itu masih belum mau makan. Nggak tahu kenapa, mungkin umpannya kali yang salah atau yang keliru umpannya. Oke, sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.